Udin yang pertama namanya Awaludin. Udin suka di kamar, Namanya Kamarudin. Udin suka jalan-jalan, Ya namanya Jalaluddin. Udin suka merokok, Ya namanya Ji Samsudin. Udin, Udin, wah Udin mau kawin. Udin, Udin, wah Udin mau kawin. Udah ada. Udah. Udin rajin ke masjid, Namanya Alimuddin. Udin suka berdoa, Namanya Aminuddin. Udin suka sembahyang, Namanya Alimuddin. Udin suka di kelas, Namanya apa? Guru Udin. Udin, Udin, wah Udin mau kawin. Udin, Udin, wah Udin mau kawin. Ada lagi? Ah, Ada, nggak ada lagi. ada. Apa? Banyak. Banyak. Iya. Udin. Udin suka berkombur, Namanya. Burhanuddin. Oh iya. Udin suka makan bubur, Namanya Burhanuddin. Oh itu lagi. Udin sakit perut, Ai, namanya si Mahmudin. Udin ditangkap KPK, Namanya Najarudin. Udin, Udin, wah Udin mau kawin. Udin, Udin, wah Udin sudah kawin. Oh iya,